Bele. Bele, to? Bele. Bele. Hah? Ya. Di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Streaming Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Novai Magno, ne'ebé daudaun ne'e iha Estádiu Munisipál Caicoli, Dili. Atu informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e Liga Timorense iha Primeira Divizaun ba tinan 2025 nian. Ne'ebé mak ohin tama ona ba iha faze ikus ba iha jogu ne'ebé mak Karketu Dili FC. Ne'ebé mak Karketu Dili FC kontra Coração FC. Nune'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru, mai ita bá akompaña hamutuk iha ami-nia live streaming. Ya. Bola kontinua la'o no bola daudaun ne'e iha Karketu FC nian. Ita akompaña nafatin iha jogu ne'e ne'ebé manas tebes tuir tátika no estratéjia ne'ebé husi jogadór sira iha, sira mantein hodi duni bola tuir ida-idak nia esforsu. Daudaun ne'e bola iha ona Coração FC nian. No ita kontinua mantein hodi haree rezultadu iha jogu nian. Ya. Ami atu informa mós ba ita-boot sira katak Karketu FC maka ho kamizola kór mutin, no Coração FC maka ho kamizola kór mean. No daudaun ne'e sira sei iha esforsu liuhusi tátika no skill ne'ebé kada jogadór sira iha hodi duni bola no daudaun ne'e bola sei nafatin mantein iha Karketu FC nian. No tuirmai ita akompaña nafatin, ya, halai mai iha jogadór ho númeru kamizola 7. No daudaun ne'e lori tama, ya, kontinua mantein. No lori tama ba iha guarda-rede husi Coração FC nian no bola mantein iha oin, ya, ita kontinua akompaña. Ya. Bola out. Ne'ebé sai husi jogadór husi Karketu FC ho númeru kamizola 9. Ya. Ita kontinua akompaña, ya, bola nafatin mantein iha, ya, bola out. Bola husi Coração FC nian. Ya. Bola out. Xuta sai husi jogadór husi Karketu FC nian ho númeru kamizola 77. No daudaun ne'e bola pasa husi jogadór ho númeru kamizola 12 husi Coração FC no bola mantein iha sira-nia. Ya. Bola out, xuta sai husi jogadór husi Coração FC nian no ita mantein atu akompaña nafatin tanba bola out. Sei pasa nafatin husi jogadór ho númeru kamizola 12 husi Coração FC. Ita mantein nafatin haree rezultadu. Ya. Bola xuta out husi jogadór husi Coração FC. Ya. Bola tama, ya. Bola out. Bola husi Karketu FC nian. Jogadór ho númeru kamizola 13 tolu maka pasa, no bola mantein iha jogadór husi Karkete FC ho númeru kamizola 8, pasa ba jogadór ho númeru kamizola 19, no daudaun ne'e bola nafatin mantein iha Karkete FC na'in, no bola kontinua. Ita akompaña nafatin iha ne'e, iha ne'e namanas tebes. Jogu komesa la'o ne'e namanas tebes. Sendo la fó fatin hotu. Ya, bola nafatin mantein iha jogadór Karketu FC. Ya. Bola out. Ita haree katak ohin to'o agora ne'e, husi Karkete FC maka domina bola liu duké Coração FC, no ita akompaña nafatin oinsá rezultadu tuirmai. Ya. Ne'ebé ita haree bola falta, bola husi Karketu maka halo sala no daudaun ne'e bola iha Coração FC nian. Ida-ne'e maka jogu jornada ikus ba iha Primeira Divizaun Liga Futeból Timor-Leste, ne'ebé maka Karketu FC kontra Coração FC. No daudaun ne'e seidauk hetan rezultadu ruma, no ita akompaña nafatin hodi atu bele hetan rezultadu husi ekipa rua ne'e sé loos mak sai kampiaun. Ya, daudaun ne'e parte husi jogadór ho númeru kamizola 24, husi Coração FC mak sudah tama ba iha guarda-rede husi Karketu FC ne'e, no tuirmai ita haree rezultadu, ya. Bola la konsege tama. Ya, ita haree, ya, bola out. Sudah fora husi jogadór husi Coração FC ne'e. Bola husi Coração FC, ne'ebé soi husi, pasa tan husi jogadór númeru kamizola 12 husi Coração FC, no mai iha Karketu FC langsung shoot out husi jogadór númeru kamizola 19 husi Karketu FC ne'e. No nafatin mantein pasa husi jogadór númeru kamizola 12 husi Coração FC. No daudaun ne'e bola namanas tebes, no bola komesa iha jogadór númeru kamizola 9 husi Karketu FC ne'e. Ya, Karketu kontinua domina bola iha sira-nia varanda. Ita kontinua nafatin. Ya, bola out. Bola husi Coração FC ne'e. Ya. Ne'e ita haree bola nafatin domina husi jogadór sira husi Karketu FC ne'e, no bola mantein husi jogadór númeru kamizola 7 husi Karketu FC. Ya, doni tama ba iha agora, doni husi, ya, la konsege pasa golu. Baliza husi Korasaun FC konsege hakat metin bola ne'ebé maka xuta tama husi jogadór númeru kamizola 8 husi Kerkete FC nian. Ya. Bola la konsege lurus. Ya. Di'ak ba maluk haree-na'in sira, dala ida tan ami informa ita-boot sira katak deskulpa daudaun ne'e ami-nia jaringan araska uitoan, ho nune'e gambar ne'ebé ami fó sai iha blur uitoan no ida-ne'e maka ita-nia kondisaun ba iha jaringan nian no ami husu deskulpa. No nafatin ita akompaña hamutuk jogu ba ohin loron nian ne'ebé maka Kerkete FC kontra Korasaun FC ba iha Primeira Divizaun ba Liga Futeból Timor-Leste ba tinan 2025 nian. Ya, bola out, no daudaun ne'e bola nafatin mantein iha Korasaun FC no la konsege xuta tama, no bola mantein out husi Kerkete FC, no daudaun ne'e xuta tama. Ya, bola nafatin mantein iha jogadór ho númeru kamizola 21, husi Korasaun FC nian, ya, nia konsege lori tama ba laran, ya. Iha ne'ebá ita haree, ya, baliza husi Kerkete FC konsege halai sai hodi kapta bola. No daudaun ne'e bola pasa ba jogadór Kerkete FC ho númeru kamizola 17 ba iha 13. Ya. Bola nafatin mantein iha jogadór ho númeru kamizola 18 nia ain husi Kerkete FC nian. Ya, nia lori tama ba ona. Dari, oh. Ya. Bola falta. Bola mantein iha jogadór ho númeru kamizola 8 maka sei xuta tama husi Kerkete FC ba iha guarda-rede husi Korasaun FC nian. Tanba ne'e mai ita bá akompaña nafatin husi xuta ne'ebé maka Kerkete FC lansa daudaun ne'e. Ya, ita akompaña. Ya, nia la konsege xuta tama, nia pasa liu ba iha nia maluk. Ya, xuta tama. Ya. Ya, Korasaun FC lori tama ba laran, maibé la konsege. Ya. Agora bola iha Kerkete FC nia ain. Ya, Kerkete komesa duni ho esforsu hodi lori ba iha guarda-rede husi ne'e. Ya, iha ne'e ita haree rezultadu. Ya. Agora desizaun husi wasit. Tuirmai ita akompaña rezultadu husi wasit ne'e, tanba bola falta antes ona maka jogadór sira foin xuta tama bola. Ho nune'e rezultadu katak skor seidauk iha. Ya. Golu ida ohin ne'e la vale, tanba bola mate. Ya, bola husi Korasaun FC. Korasaun FC maka sei marka tama ba iha Kerkete FC nia arena. No daudaun ita akompaña. Ya. Ne'e ita haree sira esforsu, sira esforsu maka'as tebes, liuliu jogadór husi Korasaun FC ho Kerkete nian, sira la fó fatin ba malu. Iha ne'e ita haree. Ya, esforsu ne'e. Ne'e mesak ekipa ne'ebé mak boot ho mai ho aten brani, sira la fó fatin hotu. Ne'e ita haree sé mak atu fó uluk rezultadu ba iha sira-nia ekipa, ita seidauk hatene, no ita akompaña nafatin iha sira-nia esforsu to'o iha ne'ebé. No daudaun ne'e bola ita haree domina liu husi parte Kerkete FC. No iha ne'e Korasaun FC mós nafatin la fó fatin ba Kerkete FC hodi atu marka golu. Nune'e mai ita bá akompaña nafatin iha sira-nia jogu. No bola daudaun ne'e bola kantu, foti husi Kerkete FC. Ya. Halo suntukan la konsege ya. Bola out, bola husi Korasan FC nian. Ne'e maka sei tama husi jogadór númeru kamizola 12. Ba iha jogadór númeru kamizola 8. No bola nafatin iha arena husi Korasan FC nian. Ya. Ita akompaña. Bola falta. Bola falta husi Karkete FC ba iha jogadór nian númeru kamizola 19 husi Korasan FC. No bola sudah tama husi jogadór númeru kamizola 9 husi Korasan FC ba iha arena husi Karkete FC nian, tuirmai ita akompaña ya. Ya. Ita haree ne'e jogadór sira la fó fatin malu. Husi Karkete FC ho Korasan. Ne'e sira esforsu maka'as hodi duni pontu. Ne'e ya Karkete maske esforsu hanesan mós Korasan la fó fatin de'it Karkete. Rezultadu nafatin mantein ho skor 0-0. Ida-ne'e maka esforsu husi ekipa rua liuliu Korasan FC kontra Karkete nian. No daudaun ne'e bola kantu. No ita bá akompaña husi bola kantu ne'ebé mak sei hi'it husi jogadór husi Karkete FC nian, tuirmai ita akompaña nafatin. Ya, maluk sira, daudaun ne'e ita haree Karkete FC nian. Ne'e ita haree Korasan FC mós la fó kelemahan ba iha parte Karkete FC. No ne'e ita haree jogu komesa la'o ona manas ba daudaun. Ya, ne'e ita haree. Husi parte Karkete FC halo tan falla no bola falta. No husi parte Korasan FC sei marka tan. Tama ba iha guarda-rede husi Karkete nian. Ne'e mak ita akompaña nafatin rezultadu husi chute tama husi jogadór Korasan FC nian. Oinsá ho nia rezultadu, tanba ida-ne'e mak mai ita akompaña nafatin iha rezultadu ida-ne'e. Ya. Ita haree ne'e xuta tama husi jogadór husi Coração FC, jogadór ho númeru kamizola 12, mai ita akompaña hamutuk, ya, la konsege. Ya. Bola langsung hadau kedas husi jogadór Karketu FC ne'e, no daudaun ne'e bola ba iha Coração FC. Ya. Bola out husi Karketu FC. No daudaun ne'e soe tama husi jogadór númeru kamizola 14 husi Coração FC, no bola kontinua la'o. I ne'e ita haree esforsu maka'as husi jogadór sira husi Karketu ho Coração nian. Ne'e sira la fó fatin ba malu no ne'e ita haree sira esforsu maka'as tebetebes. Maibé to'o daudaun ne'e rezultadu seidauk iha. Ekipa rua sei ho skor mantein 0-0. Ya, bola kontinua iha jogadór númeru kamizola 6 husi Coração FC. Ya. Coração FC agora daudaun sira komesa domina ona bola iha arena. Maibé husi Karketu hasai bola lalais de'it husi sira. Ya. Bola falta. Bola falta husi Coração FC maka halo ba iha Karketu FC nian no daudaun ne'e mai ita akompaña nafatin tiru husi jogadór husi Karketu nian. Di'ak, maluk sira ne'ebé maka adeptu husi Coração FC nian, no fó suporta maka'as ba iha sira-nia ekipa. Ne'e ita haree adeptu husi Coração nian, no mai ita akompaña fali iha parte sorin maka adeptu husi Karketu FC nian. Tanba ne'e ida-ne'e sira mós fó suporta iha ohin to'o agora no ita akompaña nafatin rezultadu husi ekipa rua ne'e, sé mak sai manán-na'in ba iha Primeira Divizaun ba Liga Futeból Timor-Leste tinan 2025 ne'e. Ya, husi Coração FC defende maka'as no bola la konsege tama no daudaun ne'e sira domina hela iha bola iha sira-nia arena. No agora sudah tama ba iha arena husi Karketu FC nian no bola kontinua la'o. No bola falta. Ya, sei sudah tama husi jogadór ho númeru kamizola 6 husi Coração FC ba iha guarda-rede husi Karketu FC nian. Tuirmai ita bá akompaña nafatin oinsá rezultadu. Ya, mai ita bá akompaña hamutuk ya. Ya, bola la liu, bola liu lurus tiha ba iha rede sorin. Ya. Bola kantu. Bola kantu husi Coração FC. Ho jogadór númeru kamizola 6 mós sei foti tama ba iha guarda-rede husi Karkete FC nian. Ya, ita haree xuta tama. Bola la konsege halai tama. Ya. Bola nafatin iha jogadór ho númeru kamizola 24 husi Korasan FC no ita haree iha ne'e Korasan FC komesa domina bola iha arena husi Karkete FC nian. Ne'e hi'it kantu. Ya. Bola la konsege pasa ba iha guarda-rede husi Karkete FC nian no ne'e ita haree. Ya, jogu kontrola la'o la manas tebes. Bola. Bola soe husi jogadór númeru kamizola 11 husi Karkete FC. Ya. Ne'e ita haree Korasan komesa simu bola. Ya, bola nafatin halai ba iha Karkete FC, no ne'e ita haree esforsu maka'as husi Karkete ho jogadór númeru kamizola 9 ne'ebé la konsege. Bola kontinua pasa ba iha jogadór husi Korasan FC ho númeru kamizola 6, no nia komesa lori bola, domina bola. Ya, bola iha jogadór ho númeru kamizola 66. Nia la fó fatin. Ya. Bola falta. Bola falta husi Korasan FC. Ya, ya. Sudah tama husi jogadór númeru kamizola 7 husi Korasan FC ne'ebé la konsege marka golu tanba guarda-rede husi Karkete FC domina no baku sai bola. Ya, bola out, bola agora daudaun iha Karkete FC nian. Ya, jogadór númeru kamizola 8 maka simu bola. Ya, nia lori tama. Ya. Bola nafatin mantein iha jogadór husi Karkete FC nian. Ya. Ya. Husi parte Coração FC mós la fó fatin ba iha Karketa FC hodi atu marka golu. Husi Coração FC mantein no duni bola tuir tátika, skill ne'ebé kada jogadór sira iha hodi hadau bola no husi Karketa FC la konsege marka golu ba iha guarda-rede husi Coração FC nian. Iha ne'e ita haree Coração FC esforsu maka'as. No mós husi parte Karketa FC mós esforsu maka'as. No daudaun ne'e sira mantein ho skor 0-0, tanba la fó fatin ba malu husi jogu abertura mai to'o daudaun. Ba ami-nia maluk haree-na'in Dili, ba Jonas de Carvalho, deskulpa, kona-ba kámera la moos, ami husu deskulpa tanba ita-nia kondisaun jaringan maka ladún satisfás hodi fó gambar ou imajen ne'ebé kualidade ba iha ita-nia live iha YouTube ida-ne'e. Entaun ami husu deskulpa. Ya. Ne'e ita haree bola mantein nafatin husi Karketa FC. Karketa FC domina nafatin bola mai iha arena husi Coração FC nian. Ya. Bola husi Coração FC. Ita iha ne'ebá ita haree. Xuta tama husi baliza husi Coração FC nian ba iha kampu laran. Ya. Ya. Langsung simu kedas husi jogadór husi Karketa FC nian. Ho númeru kamizola 8 ne'ebé pasa ba iha jogadór ho númeru kamizola 7. No daudaun ne'e bola nafatin fora, bola out. No bola Coração FC nian. Ya. Jogadór husi Coração FC iha tan aleija. Oh, daudaun ne'e parte husi médiku langsung bá atende iha kampu laran. Ida mak jogu ba iha ronde dahuluk nian entre Karketa FC kontra Coração FC. No ho skor nafatin mantein 0-0. Tanba ne'e ita hakarak atu hatene liután nia skor klaru, mak ita akompaña nafatin iha ami-nia live streaming kanál YouTube Timor Post. Ya. Ya. Jogadór ida husi Karketa FC ne'e hetan tan aleija, tanba hetan xuta maka'as bola ba iha nia hirus-matan. Ya, jogu kontinua la'o. Ya. Husi Coração FC mak daudaun ne'e domina bola iha arena husi Kerketa FC nian. Ita akompaña. Bola golu. Coração FC marka golu ida ba iha guarda-rede husi Kerketa FC, ne'e skor 1 a 0. Primeiru golu husi Coração FC, marka golu 24, inísiu jogu, minutu 38. Dala ida tan ami atu informa ita-boot sira katak iha minutu 38 ne'e, jogadór husi Coração FC ho númeru kamizola 24 maka marka golu ho nune'e skor ba 1 a 0. Rezultadu daudaun ne'e 1 a 0, ne'ebé maka foin marka husi jogadór husi Coração FC ho númeru kamizola 24, ne'ebé maka marka iha minutu 38 nia laran. Ho nune'e sira-nia skor sa'e ba 1 a 0 husi Kerketa FC. No daudaun ne'e bola kantu sei xuta tama husi jogadór husi Kerketa FC nian. Entaun ne'e mai ita akompaña nafatin rezultadu husi xuta ida-ne'e. Ya, ne'e ita akompaña nafatin, xuta tama. Ya. Husi Coração la fó fatin ba iha Kerketa FC. Ya, ne'e ita haree jogu ne'e manas. Tuir tátika husi jogadór ida-idak nian, ne'e ita haree husi Coração FC mós daudaun ne'e manas tebes, sira fó fatin ba Kerketa FC atu domina bola. Ya, no daudaun ne'e bola iha Kerketa FC na'in husi jogadór númeru kamizola 8, ne'ebé mak pasa ba jogadór númeru kamizola 19 husi Kerketa FC nian. No bola kontinua. Ya. Kabesa sai husi jogadór husi Coração FC. Bola mantein iha jogadór sira husi Coração FC nian. Ya. Bola xuta tama. Ne'e ita haree jogu ne'e manas daudaun ne'e. Tanba ho skor ne'ebé Coração FC hetan husi Kerketa FC mós la fó kelemahan. Sira kontinua atu duni no hetan pontus hanesan mós ho Coração FC nian. No daudaun ne'e komesa jogu la'o ho namanas tebes. Ya, bola xuta tama husi jogadór husi Coração FC nian. Tama ba iha baliza husi, bola simu husi baliza husi Kerketa FC nian. Bola nafatin mantein out. No bola husi Kerketa FC. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka jogu ne'ebé hala'o iha Estádiu Munisipál Dili entre Coração FC hasoru Kerketa iha Primeira Divizaun nian ba iha Liga Futeból Timor-Leste ba tinan 2025. Ida-ne'e maka jogu entre ekipa rua husi Coração FC hasoru Kerketa FC. No daudaun ne'e rezultadu maka iha jogu primeira parte nian maka skor nafatin mantein ho 1 a 0. Jogu ba primeira parte ne'e seidauk termina. Ida-ne'e hanesan informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira kona-ba rezultadu ba iha jogu daudaun ne'e. Ita-boot sira hatene kle'an liután sé mak sai vensedór na'in-na'in ba iha jogu ohin loron nian. Mai ita bá akompaña nafatin iha jogu ida-ne'e até remata. No daudaun ne'e bola iha jogadór husi baliza Coração FC nian. Falta minutu balu, jogu primeira parte sei remata. Ida-ne'e maka jogu entre ekipa rua no daudaun ne'e la fó fatin ba malu. Ya, bola nafatin mantein iha jogadór sira husi Kerketa. Maibé husi Coração FC hadau liu bola no bola agora daudaun iha Coração FC nia liman. Hola out. Ya. Di'ak maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming Televizaun Timor Post sira, ka jogu ba ohin loron nian entre ekipa rua hanesan Karkete FC kontra Korasan FC ba iha Primeira Divizaun ba Liga Futeból Timor-Leste ba tinan 2025 nian. Ba iha primeira parte ne'e skor maka 1 a 0 entre ekipa Korasan ho Karkete FC. Korasan mak hetan skor husi jogadór ho númeru kamizola 24, ne'ebé mak marka iha minutu 38 nia laran. Ya. Ita haree Karkete komesa domina bola iha arena husi Korasan FC nian. Ya. Tempu ba iha primeira parte mós besik atu remata ona, skor ne'ebé maka mantein maka 1 a 0, Korasan 1, Karkete FC 0. Kuandu ne'e ita haree ne'e, bola kontinua la'o ona manas, maske tempu ne'ebé atu besik remata ona, maibé ekipa rua nafatin esforsu hodi buka pontus. Iha ne'e bola nafatin domina husi Karkete FC. Maibé husi Korasan FC la fó fatin ba iha ekipa Karkete FC nian. Kuandu ne'e jogu kontinua la'o ona manas, maske tempu ne'ebé atu remata, maibé jogadór sira kontinua duni pontus. Ya. Husi jogadór númeru kamizola 66 la konsege marka golu iha baliza oin. Ya. Sei iha minutu 2 ba tempu estra nian. Maske tempu ba iha primeira parte ne'e remata ona, maibé husi ekipa sei fó nafatin minutu 2 atu kompleta jogu primeira parte nian. Tanba ne'e hanesan oportunidade di'ak ida ba jogadór sira atu hadau tempu ne'ebé maka husi komisaun sira fó atu buka pontus liuliu ba iha Karkete FC. Tanba daudaun ne'e Karkete FC ho skor ne'ebé maka ita dehan skor mamuk. Kuandu ne'e tempu minutu 2 ne'e hanesan tempu ne'ebé maka di'ak tebes ba sira, hanesan oportunidade ida hodi sira bele buka pontus, hodi hetan skor hanesan mós Korasan FC nian. No Korasan FC mós nafatin esforsu atu hetan skor ne'ebé maka boot liu fali tan husi Karkete. Tanba ida-ne'e mak oportunidade ne'ebé di'ak ba ekipa rua ne'e. No tuirmai ita akompaña nafatin iha minutu ikus husi jogu primeira parte nian. Ya, bola out, bola sai husi jogadór sira husi Korasan FC, no bola daudaun ne'e mantein iha fali Karkete FC nian husi jogadór númeru kamizola 8, no xuta tama ba iha jogadór númeru kamizola 7 husi Karkete FC. Iha ne'e ita haree Karkete FC la fó fatin, i sira mós esforsu maka'as, liuhusi oportunidade tempu minutu 2 ne'ebé maka komisaun fó, sira hakarak duni hodi bele hetan pontus ho skor ne'ebé mak di'ak. Tuirmai ita akompaña oinsá sira-nia tátika skill ne'ebé maka atu hetan pontus husi tempu ne'ebé maka komisaun sira fó. Tuirmai ita akompaña nafatin husi rezultadu ne'ebé maka sira esforsu liuliu Karkete FC ho mós Korasan FC. Mai ita akompaña hamutuk sira-nia esforsu ida-ne'e iha minutu 2 nia laran. Ya. Bola falta. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka jogu primeira parte nian entre Jogu primeira parte, Korasan FC 1, Karkete FC 0. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka jogu primeira parte nian ba iha primeira divizaun ba tinan, ba iha Liga Futeból Timor-Leste ba tinan 2025. Maka primeira parte ne'e Karkete FC hetan skor 0 no Korasan FC hetan skor 1. Skor 1 ne'e ne'ebé mak marka husi jogadór númeru kamizola 38, iha 24, iha minutu 38. Husi Ida-ne'e maka jogu primeira parte nian entre ekipa rua, Karkete FC kontra Coração FC, no rezultadu 1 a 0. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru ba iha segunda parte nian, mai ita bá akompaña nafatin iha ami-nia live streaming kanál YouTube Timor Post.